Buset, perkara lockdown gue jadi pelangap-pelongop begini. Jaim, Apaan sih? Balik lu, ambilin daun singkong, petikin buruan. Buset, saban hari makanya daun singkong mulu, emang gua kambing apa? Ya apaan lagi emang buruan-buruan ah, gila. Jadi iya. Eh dah, mau beli pulsa, konter pada tutup. Saban hari daun singkong mulu, kayak kambing budek gua. Ngapa sih lu? Kagak canggih nih. Ngapa emang? Sekarang kan lagi lockdown nih. Iya. Makanya gua kagak pernah makan enak gitu, makanya ituan mulu. Lu mau makan enak, makan daging. Mana? Oh, di rumah gua ada bebek noh. Lu pelintir aja tuh lehernya ntar ya. Maaf nih Kong Haji, baru ada pulsa ini baru kita beli ini. Buseng deh, ini dia rumahnya. Gue cari-cari ya dari sore sampai malam. Eh, Ramji gimana? Bebek udah ketemu? Ketemu sih ketemu. Apa emang? Gue pelintir kaku banget, bebek kakak lu kasih ke gua. Bebek kakal bener-bener. Ini grepes banget nih grepes. Ini mah dimakan rayap. Ini mah utuh ini, lu doyan juga kakal. Ini mah dimakan rayap. Bawa nih, bawa, bawa, bawa. Bebek bengkok lu kasih ke gua. Ah, yalah. Emang nasib, nasib gue suruh makan daun singkong mulu.